Үтүө күннэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит. Биһиги бүгүн устар бөлөхпүт Сахабыт сиригэр биир бастыҥ массыынаны аҕалар Автомания компанияҕа кэлэн турабыт. Онтон массыына биһиги баар-суох техникабыт буолар массыыналаах буоллахпытына санаабыт сирбитигэр тиийэбит, бириэмэбитин кэмчилиибит, сыалбытын ситиһэбит. Бүгүн бу компания үлэтин, хамнаһын туһунан билсиэҕин. Японияҕа ый аайы 2,5 миллион массыына атланар аукционнартан. Утилизационный сбор сокуона киирэриттэн дьэ үрдүүрүттэн отон маныыр, кэтиир, массыына сыаната дьэ үрдүө, хайдах буолуой диэн. Би бу 5 сыл устата 3 тыһыынча массыына киллэрдибит. 2 тыһыынча хүрбэ 2 сылга пароход умайбыта. Японияттан кэлэн иһэр пароход, онно биһи клиеннарбыт икки массыыната баар этэ. Дьоннор осуонан хөбүлүүллэр, бу пленканы тоҕо диэтэр кини китайскай, корейскайын курдук буолбакка хайаабат, дьүһүнүн сүтэрбэт, онно сылдьан ребята хахтаммат. Хостаах туспа, кирен көрүөххэ баһаалыста. Үс киһи үлэлиир манна. Бу Афанасий, Илья диэн уолтар. Массыынаны билигин атылыһахха наада. Хассын уже ыарахан буолуо диэн маннык поговорка баар. Иннокентий үтүө күнүнэн Атын дьомута эргите билиһиннэриэххэ бэйэн туох үөрэхтээххиний уонна дьэ бу бу хайысханы тоҕо талбыккыный манна туох төрүт буолбутай кимниин саҕалаабыккыный Үтүө күнүнэн болуохтун. Мин холобура автодорожный факультет выпускнига буолабын. Автомобили и автомобильное хозяйство диэн кафедраны уонна магистратура управления на транспорте диэн. Онно үөрэхпин бүтэрэн баран однокурсникпын кытта Николайы, билигин Николай билигин эмиэ автомания салайааччыта буолар, биһи үһүөбүт. Онно биир братым бар, Боотур диэн. Биһи үһүөн билигин автоманияны салайа олоробут, уонна сайыннара сылдьабыт. Хайдах манна кэлбиппитин кыратык кэпсээтэххэ, автодорожный факультеты бүтэрэн баран Николайы кытта мебелин дьарыктанан киирэн барбыт. Производство мебели. Топ мебель диэн компания билигин да бар, биһиги табаарыспыт оҕото хаалан билигин сайыннара сылдьар, биһиги бэйэбит уже тахсан барбыппыт, биһиэни буолбатах диэн. Уонна массыыналар хайысхаларынан барбыппыт, бэйэбит идэбитинэн. Бастакы урбааммыт прокат автомобилей диэн этэ. Массыыналары арендалыыр этибит, постоянно Владивостоктан перегоннан аҕалар этибит. Ол биир перегоҥҥа братым Боотур бассыбыта. Кини эмиэ арба автодорожный факультет выпускнига буолар. Онно барбыппыт, массыыналары талан, хайаан, кэлэн баран кэлэн иһэммит Боотур туох диир үчүгэй баайдык. Мин бу куоракка көһөн кэлиэхпин наада. Ынырык сөбүлээтим, бу хадары уже миигин тардар куорат буолла диэн. Аан бастакыны барар буолла дии. Онно үөрэҕин бүтэрэн баран Владивостокка көһөн барар. Владивостокка көһөн барар, онно 2021 сылтан Автомания ЮКТ диэн тэриллэр. Бастаан запчаһынан үлэлиир, автоподборунан үлэлиир Владивостокка олорон эрэн. Онно биһиги Николай кытта куруутун этэр этибит. Боотур эн Японияҕа таххыххын наада. Японияттан массыына кэлэриэххин наада. Тоҕо диэтэххэ биһи бэйэбит эмиэ печальный опыттаахпыт. Хаһан эрэ заказтыы сылдьыбыппыт. Саха компаниятыттан массыына Японияттан хомойуох иһин биһигини ити компания кыратык хаччыга хайаабыта. То хайдах диэххэ албыннаабыт диэн. Онтон биллэн тахсыбыта. Ол кэнниттэн кини уже үлэлээн бүтэ албыт этэ. Инньэ гынан Боотурбут көһөн Японияттан массыыналары киллэрэр буолбута. Японияҕа тахсан, үөрэтэн, хайаан баран. Но биир проблемалаах этибит. Команда наада диэн буолла. Команда наада диэн, онно биһиги Николай кытта биһи барбыт, көмөлөһүөхпүт, массыыналары быһаарсыбыт, ис туругун, характеристикаларын барытын билэн туран эттэхпит де. Давай, биһи барбыт, үлэлиэхпит. Онно интен ыла, хүббэ биир сылтан ыла бииргэ биир кэмҥэ маннык Автомания диэн, Автомания Team диэн компанияны салайан тэринэн үлэлии баччааҥҥа дылы. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу 5 сыл устата хас массыынаны дьэ бу Саха сиригэр, Россиятын куораттарыгар киллэрдигитий? Би бу 5 сыл устата 3 тыһыынчаҕа чугаһаан иһэр. 3 тыһыынча массыына киллэрдибит. Үксүн буоллаҕына хайа массыыналары киллэрэбит, тоҕо диэтэххэ биһи дойдубут буоллаҕа дии. Дойдубут гынан баран үлэлээн киирэн бардахпытын аайы контент тахсарын аайы биһигини элбэх киһи билэн эрэр. Россия куораттарыттан үксүн элбэх Россия туох баар куораттарыттан уже заказтар бааллар диэххэ точечно. Биһи ону тохтообокко өссө Россия өттүнэн дальше барыахпытын баҕарабыт. Онотон бу сахабыт дьоно сэргэтэ ордук ханнык массыынаны сөбүлээн сакаастыырый, биллэр массыыналар ханныктары, онотон кэнники кэмҥэ уматыкпыт даҕаны бензиммит сыаната да үрдүүр ди. Бензин сыаната үрдүүр. Топ продаж Саха иригэр Toyota Wish диэн болар. Бары бэккэ билэр массыынаат. Иккис миэстэҕэ Land Cruiser Prado этэ. Ол кэнниттэн санкция киирбитэ, Японияттан Прадаҕа спрос кыратык түһэн баран, хим биир популярнай массыыналар Allion, Premio, Fielder, Wish. Хондалар, элбэх арааһынай массыынаны барытын ылабыт. Но самый топ ити барыта Toyota үксүн. Э, оннотон бэйэҕит бу практикатор көрдөрөрүнэн самый сыаналаах массыына аҕалбыккыт да заказ киирбитэ да. Самый сыаналаах массыынаны аҕалбыппыт Land Cruiser 300. Оннук Land Cruiser Prado 2005 сыллаах хабыс саҥа массыыналар. Аҕалабыт Кытайтан, Японияттан эмиэ. Онтон бу дьоммут сэргэбит ити утилизационный сбор сокуона киирэриттэн дьэ үрдүүрүттэн отон маныыр, кэтиир, массыына сыаната дьэ үрдүө, хайдах буолуой диэн бу эйгэҕэ сылдьар киһи буоларын быһыытынан манна дьэ хайдах сыаналыыгыный? Массыына сыаната утилизационный сбор. Вообще утилизационный сбор диэн тугуй диэн, бастатан туран, любой хаҥа массыынаны ылар буоллахха, либо атын дойдуттан киллэрэр буоллаххына утилизационный сбор төлүөххүн наада. Эбэһэт. Простой массыыналарга 5002 мөһөөх буолар, хаҥа массыыналарга 3400 мөһөөх буолар, баара суоҕа. Но билин индексацияланан турар, уже 3000 кубометрдаах массыыналар кэннэрэ уже коммерческай буолан турар. Онно билигин бу сэтинни бастакы ыйыттан ахсынньы бастакы ыйга көһөрдүлэр. Ити утилизационный сбор коммерческого плана төлөнөр буолар, тох пар массыыналарга 160 ат күүстээх буолла даҕаны, инник улахан ставкалары төлүүлэр. Олох массыына сыаната эмискэ ыныртык үрдүөн сөп. Холобура, ити Прадаларбыт, хаама сөбүлүүр Прадаларбыт 2 миллион 800 аҕыс үрдүөхтэрин сөп. 5002 мөһөх оннугар. Совокупно ити массыыналар туох бар 160 ат күүстэн үөһэ массыыналар сыаналара лаппа үрдүөҕэ. Ити кэмҥэ вторичный рынок эмиэ үрдүөҕэ. Хаҥа массыыналар үрдүөхтэрэ, туох бар массыыналар барыта үрдүөхтэрэ. Ити стратегия развития утилизационного сбора до 2030 сылга дылы прописанной с ежегодной индексацией. Ол иһин сылтан сыл аайы массыына сыаната үрдүөхтээх диэн. Ол иһин билигин массыынаны кэнники ылар былааннанар дьон бар буоллаххытына билигин толкуйданан, билигин даҕаны время бар, сылтан сыл аайы массыына сыаната үрдүүр. Массыынаны билигин атылыһахха наада. Хассын уже ыарахан буолуо диэн маннык поговорка бар. Ити ити сылтан сыл аайы не көрөбүт, сылтан сыл аайы ити подтверждайся гынан иһэр, ол иһин оннук курдук тенденция. Дьонтон массыына атылаһар буоллахпытына эһиэхэ офиска кэлэбит. Дьэ хайдах манна хаамыыта барарый? Мин холобура баҕарар массыына, бачча үптээхпин, дьэ бу манна. Хайдах үлэҕит? Запростар киирэллэр. Дьоннор хуруйаллар маннык массыына төһө буоларый диэн биһи консультациялаан биэрэбит. Бачча буолар, бачча буолар, сыаната выявление потребности буолар. Холобура, сорох дьоннор кэлэллэр, аны ханнык массыына ылыахпын баарабын билбэппин. Миэхэ баһал сөһүбэлээн, амалаан биэрин эрэ диэн. Онно биһи менеджердарбыт, тутаах үлэһиттэрбит көмөлөһөн биэрэллэр выборга. Ол контент договор түһэрсэр. Уонна уже японскай аукционнарга массыыналары, варианнары булан клиеннарга уже көрдөрөбүт буоллаады. Маннык массыына хассынан маннык массыына хассынан ставкалыахха наада. Примерно бюджеппытын бачча киирэн хөп, ол иһин маннык кыттыахха хөп диэн. Холобура, билин Японияҕа ый аайы 2,5 миллион массыына атланар аукционнартан аҥардас. Ол иһин ынырык элбэх массыына бар, кропотливая работа бара турар диэн курдук. Биир да массыынаны көтүппэккэ биһи менеджердарбыт клиеннары кытта үлэлэһэн аҕалан биэрэбит диэн. Дьэ, хакастыыбыт массыынатын холобура төлөөтө, талла. Ол кэнниттэн де төһө кэм кэтэһэри, аны хайдах аҕалаҕыты сүүрдэн аҕалаҕыт, тавоһунан аҕалаҕыт ту. Итинне онотун гарантия деген хайдаҕый? Биһиги тэрилтэ буоламмыт хин туох эппиэтинэстээх оҕустук үлэлиибит диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ атын холобура кыракый тэрилтэлэр иҥин чааһынайдар эмиэ элбэхтэр холобура дии. Ону биһи эрэлбит диэн хаһан даҕаны 5 сыл устата клиент итэҕэлин сүтэрбэтэхпит. Туох бар маннык проблемнай массыыналар кэлэллэр, хайыыллар, биһини барытын ылынабыт, барытын компромисс булан клиеннары кытта үчүгэй баайдык арахсабыт диэххэ сделка кэнниттэн. Онно срогунан примерно чэ 3-4-5 неделянан простой массыына уже кэлэр Японияттан ыллахха Владивостокка дылы. Санкционнай массыына буоллаҕына уже кини атын дойдунан эргийэн 2-3 ый курдук буолан сөп. Кытайтан биир ый, Кореяттан аҕыйах 3-4 неделя курдук эмиэ. Ити мин средний сроктарын этэбин. Холобура, Владивостоктар дьэ кинилэр аҕалаллар, оннук понятие вообще суох. Хайдах даҕаны массыына Японияттан кыайыллан баран 2 неделянан клиеҥҥа тиийбэт диэн ити миф. Ити кинилэр маннык хайыыллар. Дьоннору хайаан, харахтарын баайан диэбит курдук. Договор, именно договордаһыахха наада диэн, хайыахха наада, ол кэнниттэн хим биир биир ыйынан кэлэр булла дии. Ити возражениены кинилэр хим биир суднобыт дьонно Японияҕа туора шторм буолла, ол иһин хойутаан кэллэ, хас биирдии клиены кытта инник хайыылар. Ол иһин ити өттүнэн эмиэ биһи үчүгэй баайтык үлэлии сылдьабыт, постоянно ликбез оҕоробут, кэпсии сатыыбыт, хайдах процесс дьиҥнээхтии барар турарын, дьиҥнээх сыаналарын көрдөрө сатыыбыт, оннук курдук. Ити дьэ сууданнан кэллэ массыынабыт, онтон таможенный туха киирэр. Массыына Россия киирдэҕинэ, кини склад временного хранения тиийэр при таможне. Ол кэнниттэн таможенный брокердар үлэлээн киирэн бараллар, таможенная очистка товара диэн буолар. Декларация таможенная подавайданар, ол кэнниттэн массыына лабораторияны ааһар. Именно бу массыына би солбутугар хөп түбэһэр, экспертиза барар, сертификат безопасности конструкции транспортного средства диэн буолар. Ол кэнниттэн дьэ ини аастаҕына уже электронный ПТС бэриллэр, онно массыынаны уже клиеҥҥа биэриэххэ сөп. Уже бэлэм массыына буолар. Ол таһынан холобура клиеннэр биһи базабыт Владивостокка бар. Эмиэ маннык курдук икки этээстээх база, бастакы этээспит моечный пост, онно туох бар докторы барытын оҕоробут. Клиеннэр либо биһигиттэн Владивостоктан кэлэн ылыахтарын сөп, эбэтэр перегонщиктарынан аҕалтарыахтарын сөп. Онно автовоз. Автовозтар эмиэ сылдьаллар, Дьокуускайга дылы, Бэстээххэ дылы, ол иһин логистика өттүнэн проблема суох. Гарантия туһунан этэр буоллахха, биһиги 5 сыл эппиэтинэстээхтик үлэлии сылдьабыт. Хас биирдии клиены туспа хайаабакка хим биир. В любом случае клиент довольный хаалар. Тоҕо диэтэххэ, арааһынай буолар буоллаҕа дии. Массыына кыратык дефектордаах кэлин сөп, ону биһиги барытын покрывайдыыбыт. Туох баар нюанстар бии өттүбүттэн туох эрэ сыыһа бардаҕына при поиске автомобиля холобура дии тугу эрэ сыыһа көрүөхпүт аукционный лиискэ тугу эрэ аһатан ааҕыахпыт суоҕа холобура инник эмиэ баар буоллаҕа дии. Массыына бөҕөтө киирэр, ол иһин барытын стопроцентно идеально четко массыынаны киллэрэр эмиэ маннык хатыахха наада диэн. Биһи ити планканы тутуһа сылдьыбыт. Хас биирдии массыынаны пробивайдаан, Япония хайдах историялааҕын барытын билэн туран үчүгэй массыынаны ылаатыыбыт. Но редко иһин биир 100 массыынаттан чэ 300-200 массыынаттан биир массыына баҕар маннык проблеманы хостук кэлиэҕэ. Ол ону биһи эмиэ клиеннары кытта хайыбыт компромисс булан ити барытын возмещайдаан, тоҕо диэтэххэ биһи бастатан туран репутациябытын тутуһабыт. Ол иһин инньэ гынан биһигиттэн массыына хакастыр быдан эрэллэх. Холобура, биир случай баар этэ. 2022 сылга пароход умайбыта. Японияттан кэлэн иһэр пароход, онно биһиги клиеннарбыт икки массыыната баар этэ. Умайбыттара полностью. Биһиги клиеннары бырахпакка эрэ, кинилэргэ навстречу баран биир клиеммытыгар полностью бэйэбит харчыбытынан возмещайдаа сүппүт. Онно биир клиеҥҥа бэйэбит харчыбытынан хаҥа массыына атылаһан биэрдибит. Инник курдук баччааҥҥа дылы ити планкабытын тута сылдьабыт, гарантия, эрэллээх, эрэллээхтик, чиэһинэйдик үлэлии сылдьабыт диэн эрэннэрэбин. Бииргэ атаарбыт үөрүүлээх түгэннэр, дьиҥнээх дьол уонна муҥура суох таптал. Санаабыккытын биһигини кытары ситиһиҥ. Баҕа санааҕыт бүгүн туолар кыахтаах. Автомания Тим. Саха сирэ айар-тутар сир. Манна саҥа идеялар үөскүүллэр, инновационнай проектар олоххо киирэллэр. Саха Республикатын урбааны сайыннарыга пуондата урбаанньыт эрэллээх доҕоро. Бэйэ дьыаланы тэринииттэн саҕалаан бизнес улаатыар диэри бары кэрдиис кэмнэргэ өйүүбүт. Урбааны сайыннарыы пуондата эһигинниин бииргэ кэскили түстүүр. Онотон билигин бу Кытай курдук, Корея курдук дойдулартан массыыналар биллэр-көстөр буоллулар дии дьон сөбүлээн хакаастыыр. Итиннэ уратылара Ыһыната хайдаҕа итиннэ? Кытай массыыната бүтэһик сылларга ынырыктык сайдан киирэн барар. Ол иһин дьоннор билигин Кытай өттүн эмиэ көрө сатыыллар. Үчүгэй массыыналар электроника өттүнэн буоллун, оснащение өттүнэн буоллун, визуальнай даҕаны көрүҥүнэн ынырык астык массыыналар. Маннык бэйэлэрин Toyota, Япония курдук наһаа маннык хайыы иликтэр буоллаа дии, көрдөрө иликтэр. Ол иһин иннэ бириэмэ наада. Но куһаҕана суох массыыналар. Сыанатынан эттэххэ, Син биир дилерскай продажаларга эмиэ Россияҕа атылыыллар хаваллары, чанганнары, джилилары иҥин. Ити мантан атлаһар Россияттан эбэтэр напрямую Кытайтан ылар быдан чэпчэки болар. Ол иһин маннык биһи тэрилтэбит ол иһин үлэлиир буолаа дии. Даже ити японскай аукционнартан массыыналары ыллахха туох баар маннык объявленияларынан көрдөххө вторичный рыноктан экономия минимум 200-300 тыһыынча буолар. Ити простой массыыналарга. Холобура, прадиктары ылар буоллахпытына, Land Cruiser'дары иҥин, ол онно уже клиент экономията 1 миллионтан 2 миллионга дылы буолуон сөп диэн. Дьон постепенно уже билэн иһэр, дьиҥнээх сыанатын Японияттан хайдах массыына киирэрин, Кытайтан хайдах массыына киирэрин диэн уже билэн заказпыт элбээн иһэр, дьон дьоҥҥо уже билиһиннэрдибит. Контеммыт бар, постоянно айанныыбыт, Япония, Китай, Владивосток бартын үлэбитин көрдөрө сатыыбыт. Онотон туох тим ти гибридный массыналар бааллар ди. Гибридный массыналар бу биһи тыйыс айылҕабытыгар, тыйыс тымныыбытыгар төһө бараллары уонна тим холобура хэрээттэнэр ди. Төһө хэрэттэнэри, төһө хыддьыаҕай. Гибридный массына экономичный болар. Эти бастатан туран. Хас даҕаны көрүҥнээх параллельный гибрид диэн бар, последовательный гибрид диэн бар, онно полностью на электротяги диэн бар. Ити массыналар биһиэхэ хакастыыллар. Но үксүн простой ДВС курдук буолбакка аҕыйах туга долята быдан аҕыйах. Тоҕо диэтэххэ кини тымныыны баҕар хорох батареялар тымныыны сөбүлээбэттэр. Биһи манна минус төрдөн минус биэһиҥҥэ олоробут. Ол иһин Приустар иһин үчүгэйдик сылдьаллар, например. Ити батареяттан эмиэ тутулуктаах. Ол иһин, но экономия эмиэ баар. Глаз гаражтаах буоллаххына, мин манна проблеманы көрбөппүн. Гибридтары заказтаан иһиэххэ наада диэбит курдук, иһин биир үчүгэй массыыналар, хаччынан экономичнайдар, онон надежнайдар буолла. Toyota иһин биир билэр потребителлэрин, рыногын Америкаҕа ыытар, атын тас дойдуларга ыытар. Онно эмиэ тымныы, тымныы дойдулар эмиэ бааллар. Гибридтэр билигин спростаахтар. Массыынаны кыһын ылар ордук туһайын дутине туох уратылааҕый? Хаһан баарлыахха сөп дуо? Хаһан баарлыахха сөп. Инник запрет хоох, туох да ограничение хоох, массыынаны хаһан баарлыахха сөп. Кыһын өттүгэр холобура билигин түргэнник кэлэллэр, тоҕо диэтэххэ спрос арый Россия өттүттэн арый кыччаан биэрэр. Уонна кыһын массыынаны ылар быдан выгоднай диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, спрос кыччаан Япония массыына сыаната эмиэ кыччыыр буоллаҕа дии. Дьон кыттар дьон аукциоҥҥа кнопка баттаан үрдэтэллэр, ол иһин спрос бар буоллаҕына, массыына сыаната кыратык үрдүөн сөп. Спрос кыччаатаҕына кыччыан сөп. Плюс-минус тэҥ. Хим биир хайдах баар. Кыһын да ылар выгоднай, хайын даҕаны ылар эмиэ выгоднай. Арааһынайдаан ылыахха. Биирдиилээн брокердэр бааллар дии. Акционҥа кыттабыт, онтон сыаналарын да сын намыһах буолуон сөп. Онтон компанияттан ылар уратыта. Чааһынай брокердар эмиэ бааллар. Кинилэр маннык ИП да буолбакка курдук үлэлииллэр, тэрилтэ курдук, ООО курдук буолбакка үлэлииллэр. Уонна кинилэр маннык улахан объем массыынаны хайдах даҕаны соҕотох клиент прошерсти гынан холобура дии. Ол иһин улахан тэрилтэ хас даҕаны киһи хас хас биирдии командабытыттан хас биирдии киһи бэйэтэ эппиэтинэстээх. Туспа бэйэтэ ролу оонньуур. Ынырык улахан роллаах команда буолар быдан ордук буоллаҕа дии. Ол иһин биһи гарантиябыт даҕаны баар, репутациябыт даҕаны баар. Холобура кинилэр чэпчэкигэ киллэрэллэр. 30 тыһыынча, 35 тыһыынча буоллун ити үксүн оннук хэп Дьокуускайга аҥардас көрдөххө. Но по факту маннык көрдөхпүтүнэ биһи комиссиябыт 5 тыһыынча буолар. Хэп средняя комиссиябыт простой массыналарга, кейкардарга комиссиябыт 35 тыһыынча буолар. Ыарахан курдук кинилэртэн 10-15 тыһыынча ыарахан курдук көстөр, гынан баран биһи массыынабыт в конечном итоге чэпчэкигэ киирэр. Тоҕо диэтэххэ биһиги уже рынокка 5 сыл үлэлээтибит, биһи расходтарбыт быдан кыралар на логистику по японской стране, по российской стране аҥардас таможенное оформление өттүн лаборатория аһардан ити эмиэ барыта хаччы төлөнөр буоллаҕа дии. Онно биһиги быдан хаамай-хаамай выгодный условиялаахпыт. Хас биирдии конкуреннарбытын, хас биирдии участник участниктарын барыларын билэбит, ким хайдах үлэлиирин барыларын билэбит. Онно хомойуох иһин хим биир бааллар сыыһа халты үлэлиир компаниялар. Ону билетеллер дьэ эн ааккар киллэрэр буоллахпытына быдан кыраны төлүүбүт компания элбэҕи төлүүрдэн били киллэрэргэ. Уонна биир сыл кине тылыһыктаах диэн. А, ити туох диэн туох диэн бар. Эмиэ утилизационный сбор киирбитэ. Хэп, 2 сыллааҕыта массыналары киллэрэр буоллахха, билигин бэйэн ааккар киллэриэххин наада. Биһи клиеннарбыт эмиэ бэйэлэрин ааттарыгар массыналарын киллэрэллэр. Кинилэр ааттарыгар киллэрэн биэрэбит. Онно биир сылы быһа атылыыр быраабын суох. Биир сыл иһигэр атлаатаххына коммерческий утилизационный сбор диэн төлөнөр. Ол эмиэ массыына сыанатын үрдэтээһэр. Ити тоҕо инник кыммыттарай диэ, тоҕо диэтэххэ рынок вторичного, вторичной продажи беспробежных автомобилей маннык кыччатаарылар. Ол иһин зеленый рынок билигин практически үлэлээбэт. Үлэлиир буоллаҕына быдан ыарахан сыанаҕа атылыр. Бэйэтэ киллэрэр, уонна атлан кини коммерческий утилизационный сбор төлүүр. Ынырык элбэх сыаналаах. Ол иһин билигин дьон бэйэтин аатыгар эрэ киллэрэр кыахтаах. Хаамай маннык экономиялыан баҕарар. Аха, кенжетон бу улахан команда, аха, манна же хас үлэһиттээххитий, хас салаа баарый? Биһиги буоллаҕына 26 үлэһиттэрдээхпит. Тута бэйэбитин кыттаахтахха командабыт 26 киһи буолар. 9 киһи Владивостокка үлэлиир. Эппитим курдук, эмиэ маннык же курдук базалаахпыт. Туох бар массыыналары киллэрэн, киллэрбит массыыналарбытын кинилэр көссөн клиеннарбытыгар биэрэллэр. Хаҥа клиеннарбытыгар, ото хаҥа клиеннар, клиеннарга барарбытыгар фирменный автомания рамка бэлэхтиибит. Онна выдача кэмигэр биһи массыынаны хуйан туран биэрэбит. ДТ диэн мойкалаан биэрэбит. 17 киһи үлэлиир. Аҥардас манна офиспытыгар баран көрдөрүөхпүт. Командабыт киэҥ. Биһиэхэ үлэлиир командабыт дьоно бары маннык аһаҕас дьоннор, бары автоэнтузиастар, массыынаҕа сыһынах дьоннор үлэлииллэр буоллаа дии. Биир дьиэ кэргэн курдук үлэлии сатыыбыт. Маннык олох руководитель, онна сотрудник диэн маннык туох-хуох биһиэхэ. И бары табаарыстар курдук. Табаарыстар курдук еще баатык элеккэй диэххэ маннык еще баатык үлэлии сылдьабыт. Ким да кими даҕаны хайаабат, үөһэттэн баттаабат, бары маннык биир кэмҥэ үчүгэйдик дьиэ кэргэн ол иһин оннук курдук. Инники былааҥҥыт туох былаан баарый? Өсөх инники хайдах сайдар, хайдах көрөҕүнүй манна? Инники былааммыт диэн оттон киэҥ хоос. Холобура, Саха сиригэр эрэ буолбакка, биһи туох бар Россия куораттарыгар барыларыгар тахсыахпытын баҕарабыт. Массыыналары уже глобально киллэрэргэ сыаллаах соруктаахпыт билигин. Аҥардас билигин Гуанчжоуга Кытайга офистаахпыт. Онно атын крупный куораттарга эмиэ арыныахпытын баҕарабыт. Уже в ближайшем будущем. Ага. Тахсар кыахтаахтар. Ага. Инник сплоченно үлэлээтэхпитинэ биһиги өссө үчүгэйдик, өссө эрэллээхтик үлэлиэхпит, кэҥиэхпит диэн эрэннэрэбин. Онтон хас биирдии урбаан кини рекламаттан тутулуктаах, онтон бу компанияҕа маркетинг салаата баар. Онон дьэ салайар манна Айхан. Дорогон. Хэпкэтэҕит бу автомания хамаандаҕа отдел маркетинга хаамай туох эмэ туох улахан оруоллаах. Ол биһи улахан хостоох туспа. Кирен көрүөххэ дьэ Манна курдук биһиэхэ туспа хостоохпут. Сыалай үс киһи үлэлиир манна. Бу Афанасий, Илья диэн уолтар. Онно бу сыалай бу хоско хаамай маннык идеяларбыт, обзор устааһыннара, тугу хайдах продвигайдырбыт бу хоско барта буолар. Туох бар мозговой штурм сеп. Аппаратура эмиэ сүрүн элбэх. Бу хаам улахан скапы бар манна. Манна ол туох бар аппаратура камераларбыт, дроннарбыт, батарейкаларбыт, экшн камераларбыт, объективтербыт. Манна бааллар, бу барта холбаан миллиондук тақа ойын болбута болу уже суммата. Ол макбуктар, экраннар инсеп. Биһиги бу видео контеҥҥа улахан орол урабыт, наар устабыт, токуйдуубут, так все-таки туох маркетинг бу диэмэ ол сүрүн хайысха уурабыт. Биһиги ол үксү контеммытын наар туохку устабыт, атын куоракка устабыт. Үксү Владивостокка барабыт. Онно баран обзор стоянки, обзор автомобиль устабыт. Кытайга баран көрдөрөбүт, ханнык Кытай массалар бааларын көрдөрөбүт, хаска киирэллэрин, уонна саамай туох Япония барыппыт уже иккитэ баран кэлбиппит. Япония бараммыт элбэх контент устан кэллибит. Онно барарга эмиэ элбэх камера наада, элбэх киһи барар диye ол иһин сыл аайы опыппыт улаатан иһэр, ол иһин бу эмиэ оборудование эмиэ элбээн иһэр диэххэ Онтон дьэ куйаар ситимигэр бу эһиги страницаларгытыр буллаҕа дии социальнай ситимҥэ төһө элбэх сурутааччылааххытый, дьон төһө сэҥээрэри, атын куораттар игин төһө эһиги контеҥҥытын көрөллөр эбитий? Ону хайдах анализтыгыт? То дьини бээтигэр туох баар бу уже статистикаҕа. Статистикаҕа бар, ол иһин социальный ситимҥэ биһиэхэ 70 тыһыынча подписчик бар билигин. Иккис тохпутар уже 16 тыһыынча киһи бар. Атын куораттан ынтык көрөллөр биһитини. Суруйаллар, ол Казахстантан көрөллөр, Москваттан, Новосибирсктан, Красноярскан көрөллөр, хакастылар ай. Ол иһин биһиги бу Россия тахаарыбыт эмиэ уһулдуһу болот постоянно эми контент эми шубайдык. Вот. Она тоқ чилер элбэх киһи автомания отдел маркетинг ыныр элбэх киһи бар булат яһанылар. Торга биһи нар көстөбүт, хана тахсабыт ағайса, ол иһин дьигинэ бу үс эрэ киһи бар. Дьигинэ онно хаамай үчүбүт бу хамаандыбыт дууһата бар буолан, нар маны мозгор турунуу тая. Ол иһин онны каямыт, бэйэбит бу токуйда күнэ токуйду дьинэ. Ол иһин бу элбэх кудук көстөрө буолуо диэн токуйдубут биһи. Онтон хас биирдии идеяҕытын дьэ олоххо киллэргите былаанныыр буллаххыт дьэ. Былааҥҥытын дьэ хайдах торумнугут? Былааммыт дьэ бу оннук кылгас эттэххинэ, доскалаахпыт саамай туох важный. Кэлэн, ким эрэ кэлэн идея эттэҕин сразу сурунабыт, такойдубут, устабыт тоһох диэн. Например, бу рекламалабыт уже бу ханна баалларын хайы суруйабыт. Уонна бу выход роликов каналга ханна там перегон тахсыхта Жигули, Дрифт, онно маны Супра инде. Уонна манны идея суруйтылык как раз 1 декабря им было турар. Онно уже эмиэ секрет дьиҥэ. Дальше суруйан иһэбит. Надоело вечно возить своих друзей по их делам. Хватит это терпеть! Привезите их в Автоманию. С нами надежно. Саха сирэ айар-тутар сир. Манна саҥа идеялар үөскүүллэр, инновационнай проектар олоххо киирэллэр. Саха Республикатын урбааны сайыннарыга пуондата урбаанньыт эрэллээх доҕоро. Бэйэ дьыаланы тэринииттэн саҕалаан бизнес улаатыар диэри бары кэрдиис кэмнэргэ өйүүбүт. Урбааны сайыннарыы пуондата эһигинниин бииргэ кэскили түстүүр. Аны биһиги дьэ детейлинг кииҥҥэ кэлэн турабыт. Детейлинг киин салайааччыта Дьулустаан. Дьэ Дьулустаан, эһиги хас өҥөнү оҥороҕутуй манна? Бу детейлиҥҥа биһи уопсайа 5 үҥэлээхпит. Ол онно киирэр хаамай основнойдар буоллаҕа дии. Дьигинэ ис-иһэр киирдэххэ нанар кэлбэх хайысхалардаах, нанар кэлбэх маннык кыракый услугалар бааллар. Хаамай основнойдарбыт онно полировка, шумоизоляция салона, химчистка салона, детейлинг мойка, онно тонировка буолар. Ити бес хаамай основной услугалар ис-иһигэр киирдэххэ, анар кэлбэх хайысхалардаах, анар кэлбэх хас массыына размердара, туохтара, дьүһүннэрэ барыта атыныллаҕа дии. Ол иһин туох буолар, ураты оҕус буолар. Ону билигин хайыахха бидди-бидди ырытан көрүөххэ да. Холобура бу массыына уже полный комплекска киирэн турар. Онно ордук биһи тонировка боллун, полировка, химчистка салона, бу этэргэ ылы кыракый услугалар диэбитим бу чехол олордон биэрдибит модельнайдар. Итинник курдук дьоннор элбэх услуга эмиэ киириэхтэрин сөп холобур биир эрэ буолбаххара. Мойкаҕа бу биһиэнэ мокрый пост диэн буолар, детейлинг никтэн ааттанар. Обычная мойка, онно детейлинг мойка тохтон арахсар дии буолар. Туох уратылаахтар? Уратылара дьиҥинэ ынырык тох. Ынырык улахан хап. Обычная мойка холобур этэргэ ерэ биирдэ маннык хуйаллар, түргэн баҕатык хотоллор. Уопсайа бу маннык маснаах холобур оннук 15 сүүрбэ мүнүүтэ барар. Онтон биһи бу маслана хуйарбытыгар наадалаах химиялары, наадалаах фибралары, щеткалары, химиялары туттабыт. Хас биирдии элемеҥҥэ этэргэ ери кожа боллун, кожаҕа туспа щетка, фибра, химия балар. Кузовка аҥардас туттарбыт биһиэхэ сыалай түөт атын-атын туох бар, химия. Ону эмиэ этэргэ ери хэпкэ туттан, хэпкэ ыһан индиэбиккэ ылы. Онно хаамай наадалааҕа внимательнай үлэ буолар, была кропотливай онно. Бу массынаҕа маннык сууйарга примерно 2-3 час надо. Обычный мойканы кытта холоотоххо, например. Ага. Онтон дьэ сыанатын, аха, сыанатын быһа холоон холобур арахсар булаа дии кроссовердар, улахан массыналар, быһа холоон ол оннук детейлин төһө буолар эһиэхэ ортотунан? Ортотунан биһиэхэ 5,5-6 тыһыынча буолар, но максимум где-то 7-8 тыһыынча курдук буолар. Бу обычный мойка эрэ. Манна химчистканы кытта эмиэ бутуйумуохха наада, тоҕо этэр ити атын-атын услуга буолаллар. Бу моющий постпут бу маннык үлэлэр оҥоллоллор. Мойка подкапотного пространства бэппэтим. Капот иһин туох бар моторун агрегаттарын нечисто бардын суйабыт, ол эмиэ туспа услуга буолар. Билигин дальше барыахха, инньэ эмиэ массыналар оҥоло тураллар, онно көрдөрө-көрдөрө быһааран биэриэҕим. Туох оҥоло туралларын. Бу булаан биһиэхэ сухой пост диэн буолар хап. Манна икки массыына батар. Хаам основной үлэлэр эмиэ бу манна бараллар. Основной диэн буоллаҕа холобур почти күн аайы киирэллэр бу тонировкаҕа. Хастар тоҕуска киирдэ. Онно кэлин задняя полусфера арахсар. Бу задняя полусфера бу манан араарабыт. Бу илин полусфера, бу задняя полусфера диye. Бу маннык услуга биһиэхэ холобур 2 час надо. Бу кэннитин барытын оҥорорго. Масланы в круг тонировкалыырга хайын өтүтүөр ити дьигинэ туох наадалаах баай тонировка күн уота ультрафиолеттан көмүскүүр. Ол оннукка быһа холоон эттэххэ где-то үс аҥаар түөрт иин чаас курдук буолар. Биһи хаамай сөбүлээн туттар качестволаах пленкабыт тема булла маннык ультравижн диэн ааттаах. Тас дойдуттан киирэн манна Россия иһигэр атыланар. Дьоннор осынан хөбүлүүллэр бу пленканы тоҕо этэр кини китайскай, корейскай курдук болбоххара хайаабат, дьүһүнүн сүтэрбэт, онно сылдьан ребята хахтаммат. Ити хаамай наадалаах тохтобут. Тоҕо бу пленканы ииллэ бүтэ үйээс тохоро сылдьар бу пленка. Ким даҕаны кэлэн тыҥыраҕына тохтообото. Үчүгэйде. Ол кэнниттэн өссө бу полировка, өссө биир хаамай наадалаах, хаамай востребованный услугабыт. Полировка кузова, онна туох тем болар булаайы, с нанесением защитных составов. Бу манна холобур бу массынаҕа биһи полировкалыыбыт, бу киирэн иннинэ туох оҕуста? Матовай оҕусута. Дьиҥинэ кини завода бу маннык көстүүлээх буллаа. Биһи бастакы задачабыт мелкая царапиналарын ылар, онна туох заводской состояниетын бэтте хаалан беребит. Этэргэ ери манна қара жүһүн туох болуохтаах, олох херкелек дук болуохтаах. Ол үрдүнэн өссө нанесение защитных составов диэн биһиэхэ киирэр керамика, онна воск. Өссө даҕаны атыттар бааллар, ол атыттар эмиэ туттабыт, но хаамай икки основнойдар бааллар. Өссө билигин оннук услуга пока масына киирелик, это бу күннэр генетабин. Химчистка ем бар, химчистка боллаҕына эмиэ араастаах, икки араастаах. С разбором салона, салонун полностью ыһан баран бартын отдельно уйабыт. Месте туран бартын суяр боллахпытына биһиэхаттан хыаната чэпчэки буолар, но береметинен тын хим биир тэҥ хоҕус курдук буолар. Ол гынан баран туох результаттара атын болар буллаҕа дии. Холобура, этэргэ ылы биһи масланы чисто бартын маннык разбордаан бараммыт ыһан баран хас биирдии маннык кыракый пластиктарын иин иһикке маннык иһит суйар курдук уһуйабыт. Ол үчүгэй бэбээбит импровизированный маннык мойкалаахпыт. Та умывальник диэххэ, мойка диэххэ. Условия олох барта баар эбит. Ону холобура ти хуйдугут ол төһө күн холобура кэтэһэри хоппар уоннаттан төһө кэм куурары ол туһунан. Ортотунан биир масына 2 күн курдук буолар с разбором химчисткаҕа. Ол гынан баран онно биири өйдүөххэ наада. Масынабыт эмиэ этэргэ иэри атын-атын буолар. Кыракыйдар бааллар, улахаттар бааллар. Кыракый масына холуур балтараа күн буолан сөп. Тоҕо балтараа анна именно тоҕо 2 күндэ. Бастыы күнэ биһи бартын сууйабыт, инчэтэбит, хайыыбыт, онно иккис күнэ кини туран куурон наада. Биһинчэхэ масланы биэрбэппит. Сидушкалар эйэн поролон буллаҕа дии барыта. Оны моющая пылесоҕунан биһи улахан аҥаарын бартын инчэтэммит оҕотторон быылын, кирин, тугун бартын лабыт. Оны кини хайан да куурон наада. Курбаххара ылан бартын таҥан бараммыт өттөрү ыксаамын биэрэн бистахпын кини биинэ диэнинэн кэлиэҕин онон масына миэхэ тыйан хаалла диэҕэ. Ол иһин хайан даҕаны бартын туран куурдабыт. Хайын буллаҕына күҥҥэ турарабыт. Онно обязательно естественным путем хайыыт. Хорохтор туохтарын феннары, подогревательдары уураллар, барын хомуйан баран түгэни куурдун диэн. Но дьиҥинэ оннук гынар сыыһа, төрүт тойота ханнара туох химияны үчүддүк хоппотох буллахтарына химическая ожог диэн бар. Пластик боллун, кожа боллун, ханнара хоппотох буллахтарына на любой химия, тем более щелочной, онно кислотный составтар, кинилер сылааска быдан күүскөлүллэр. Пластигы туорны семьяхтан сөп. Аха, дэ көрөччүлөр бүтүн тирихиргээ буолуохтаахтар, манна хайдах суруттаран келеллер буллаа дибит да. Каян даҕаны хуруттаран биһиэхэ бу манна аана тыта туран живой очередтен хоох номербыт манна көстөр. Ол онно каян даҕаны звоннаан, хуруттаран кэлиэх канада. Оны бу биһиги детейлинг студиябытыгар клиентскай зона бар, манна клиенттер массына хуйыр кемигер кэтэхтерин хөп, оньохторун хөп профессиональный симулятор по дрифту, PlayStation көрөхтерин хөп, роликтары, видеолары, бу маннык чай, кофе иехтерин хөп. Офиспыт баратайник. Холобра клиентский офиспыт по заказу автомобилей эме клиентской зоналах, он Владивостокка эме клиентская зона бар, Джон хыннянан кэлэн баран перегонтан самолеттан кэлэн баран ити кофе, чай иен прохладительные напитки. Би клиенттер маннык убастыыбыт, ол иһин уровеньтын тута хачып. Аны биһи устар бөлөхпүт автомания компания Ленин атынан улусса биһин үһүс жетигер келлибит. Манна бу офис де сүрүн офис болар. Сүрүн офис салаячыта Иван де Иван түйкүнүнен, оттон де офиска үлэ хайдах камытын туһунан. Түйкүнүнэн бу офистер биһи консультация принимайдыбыт. Манна клиенттер кэлэн уже консультация коллекторны, кэлэн кэлбэп боллахтарны, улустан хиллер боллахтарны дистанционно уже принимайдыхпытын, то есть по телефону. Манна уже Кэлбит клиеннарга вживую менеджердары кытта кэпсиэхтэрин сөп. Онтон уже массыына сакаастаабыт дьоннорго уже логистика отделбыт үлэлиир. Но туохтан дьоннор дьиэ кэргэннэрин оҕолорун кытта кэлэр буоллахтарына биһиэхэ зона ожидания баар. Манна кэлэн иннинэхтэрин сөп, күүтүөхтэрин сөп бэйэлэрин дьоннорун. Уонна биһиэхэ билигин розыгрыш буола турар. До конца года биһиттэн массыына сакаастаабыт буоллаххытына автоматически розыгрышка кыттаҕыт. Главный приз массыына кыйааһына Nissan Days. Манна уонна второстепенные призы мотоцикл бар, денежный приз, PlayStation, уонна кыра призтар бааллар. То есть манна уже биһиттэн массыына сакаастаабыт буоллаххытына уже автоматически участник буолаҕыт. Бу офистар менеджердаахпыт. Кинилэр буллаҕына клиеннар кытта уже напрямую үлэлииллэр. То есть клиеннар баҕа санааларын, туохтарын барытын толороллор. То есть клиент массыына комплектациятын барытын кинилэр хайаан кыайан биэрэллэр массыыналары. Уонна буллаҕына массыынаны аҕаллахпытына Владивостокка биһи буллаҕына доп услуга биэрэбит. То есть массыынаны бэлэмнээн биэриэхпитин биһиэхэ кыһын буллаҕына уже проблематичный буллаҕа дии утепляйдык наада. Ол иһин зимняя резина, лобовое стекло, утепление барытын оҥорон биэриэхпитин. То есть массыынаҕа уже бэлэм кэлиэн сөп. Владивостокка ол өссө эбии офистаахпыт. Онно буллаҕына в основном массыыналары сууйан биэрэбит, тараан биэрэбит, уонна уже бэлэм үчүгэй туох туруктаах массыынаны биэрэбит. Клиеннэр кэллэхтэринэ хайдах үлэлэһэҕитий? Бастаан туох түһүмэх аарый? Атын дьоннор кэллэхтэринэ, клиеннэр бу кэллэхтэринэ бартын баҕа санааларын бартын истиэхпин наада. Тоҕ бар эн бир маннык примерно маннык масна баҕарабын, маннык марканы баҕарабын, бачча миэстэлээх, бачча улаханы дьону бартын выявляйдыахпын наада. Потом буоллаҕына ол выявляйдаан бараммыт баҕарар маснатын уже көрдөбүтүнэн барабыт. Онно уже договордаһыппыла бодьа. Онно договордаһыбыта буоллаҕына тохпар баҕатын бартын көрөн билдэрэ. Ол это подборка барар. Подборка буоллаҕына мен тщательный болар, ыллыбыттан тлаһабыт диэн ботах. Марканы талан бараммыт биһи уже прибирайдаапынан барабыт. Холобур Япония боллан бартын көрөбүт. Хастан ньүһү атлана жыбыт тоһоқту, куһаан балаһынньа киирэ жыбыт тоһоқту, дытыплаабыт тоһоқту бартын көрөн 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 барама биттера кинилэргэ ыырабыт диэн. Ону олла биһи онно үлэбит онно основной үлэбит. Потом маснабыт үчүгэй буоллаҕына, клиеммит сөбүлээтэҕинэ ол масна биһи кыттан көрөбүт. Аукцион диэн буолар бу как-никак. Онно аукционтан уже кыттан бараммыт кыйыппыт, либо же хотторон булахпын дальше кадяппын барат. То есть это уже частый такой случай. Төһө кэм барар итинне көрдүүргэ холобура? В среднем үс күнтэн хэтти күнгэ дылы болаачча. То есть болана балта реальный болар. Холобур валюта мен манны барта аннюр, хамныр, эми таккан хала таккан хала түстән түһэр диye көрдүк. Ол иһин бу биһи догодаабыта реальный хуманан биддера догодаабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык холобураттан массыынаны аукциоҥҥа көрдүгүт, ыллыгыт, үөрэтэ сылдьаҕыт? Холобура оннук бар Audi A4, 1.4 турбо диэн бар. Кэлэн буола маннык массыынаны көрдөөн баҕарбыта. То есть биһиэннэр Toyota да Toyota, Nissan да Nissan, Honda да Honda. Хара дьоно маннык массыына баҕараллар эбит. Ол иһин маннык массыына бартын биһи көрөтүлүбүт. Япония бакаста аукцион кытта тыккыбытын көрөбүт, пробега скрученный да хоохтуун диэн. Хара дьон итэҕэйбэттэр, бу 11 тыһыынча пробегта. Машина это не новая, по идее. Ол иһин көрөтүлүбүт. Чахчыты да хоохтуун диэн бартын көрөбүт. Оны торги не найдены, торги не найдены. Япония ханды короттан лабыт эмиэ онно хэбэстэх. Холбор хотуттан лахпытына он жибиннээх буолан хэп, южный түттэн лахпытына утопник буолан хэп инде оны бартын көрөтүлүбүт. Логистынан үлэлии киирбитим Автомания компаниятыгар, билигин уже менеджеринэн үлэлиирчэбин. Үлэйин логистика туһунан кэпсээтэххэ, да, основной үлэтэ массыынаны аукциоҥҥа көрбүппүтүн кэннэ арыаллаан биэрэбит. Массыына ханна кэлбитин, Японияттан барбытын, суднолар бааллар, по которым мы отслеживаем көрө сылдьабыт. Онно төлөбүрдэри нигин эмиэ клиенттары арылаан биэрэбит. Бу картанан олох көрө олорор эбиккиттир бүттен. Аха, жаманна хайдах көрөҕүтүй? Еще бай доступ бар. Суднадан айаннаан кэлэрин биһи көрө олоробут. Ханнык массыынаҕа, ханнык судна назначайся кыммытын эмиэ бартын отслеживайдаан, информируйдуубут биһи клиеннарбытыгар. Онна айаннаабыт күнүгэр маннык ссылканы ыытан биэрэбит, чтобы биһи клиеннарбыт эмиэ көрдүннэрин гына. Көрөөччүлэрбит интэриэһиргиир буолуохтаахтар хоро дьон биле сумманы бартын ууран биэрэбит диэн. Ону холобура манна түһүмэхтэрдээх буолуохтаах бу Массыына хакаастыырга төлөбүр түөтэ тапка арахсар. Бастаан японскай өттө төлөнөр. Онно полностью массыына Владивостокка кэлиэҕэр дылы киирэ сылдьар расчета. Ото массыына уже Россияҕа киирбитин кэннэ российскай расходтара төлөнөр. Ол сайа ол барта түөтэ табынан арахсар. Дьоннор мантан Манна офиска кэлэллэр, аан бастаан, онно договор түһэрсэллэр. Онтон холобура Кытайтан массыыналар буоллахтарына, уже мин Кытайга баарбын наар. Онно массыына бэйэм көрдүүбүн, подбирайдыыбын биһи дьоммутугар. Но массыыналар буоллахпытына хас биирдии массыына экспертиза ааһар, ол иһин риск минимальный. На Кытайтан массыыналар буоллахпытына наар сибиэһи буолар. Ол эбэтэр проходной массыыналар возрастом от 3 до 5 лет. Ол аата 2 121, 22 сыллаах сибиэһи массыыналар экспертизаны бартын ааһаллар. Онно Владивосток куоракка аҕаларга көмөлөһөн биэрэбит. Саҥа массыыналар эмиэ салонтан ылар возможность баар. Кытайга салоннар бааллар. Онтон, например, Toyota RAV4 ылааччыбыт, Honda, Nissan, в принципе, массыыналар бары бааллар. Например, RAV4 в бюджет 3 миллион 400 киллэриэххэ сөп. Когда как күрбэ биир күрбэ икки сыллаах массыына буоллаҕына, оннук же полный привод буоллаҕына 3 миллион курдук буолар. Вот поэтому 2 сыллаах массыына ылбыт ордук курдук буолан Күндү көрөөччүлэрбит, Автомания курдук анал компанияттан массыыналар быдан мэктиэлээх уонна эрэллээх. Устали переплачивать за такси? Не хотите зависеть от других? Автомания. С нами надежно. Саха сирэ айар тутар сир. Манна саҥа идеялар үөскүүллэр, инновационнай проекттар олоххо киирэллэр. Саха Республикатын урбааны сайыннарыга пуондата урбаанньыт эрэллээх доҕоро. Бэйэ дьыаланы тэринииттэн саҕалаан бизнес улаатыар диэри бары кэрдиис кэмнэргэ өйүүбүт. Урбааны сайыннарыы пуондата эһигинниин бииргэ кэскили түстүүр.